Zobin meçi hoódde ziníc yían fon, suic, tagot, ettefak, ar koumor situation kilimuti goré hoóbar né? Min Aung Hlaing e ki hoóide hoóbar né eçé? Hítar koume híte fúnedde, ezzone ki hoór hoóbar né eçé bútore? Da na tonci za ma hangonne. Híte hoódde iín ekkána gorí fúno. Tarfore Min Aung Hlaing or abas. Min Aung Hlaing e hoódde ki hóraf hotá hoóbar né? Nizor anare, nizor kanunore, nizor decólla buli Aung San Suu Kyi re tutulai no di. Aung San Suu Kyi re tutulai no di mara. Tarik hoódde. Híya baade hoódde nizor ana nizottí táibolla bicí zoruri nizor kanun. Híya baade hoódde ki maincé taré aukdan cá matar. Maiyain de héng hoódde. Uggúa nizor dorozar manúic. Aukdan cá mani uggúa nizor dorozar manúic, féñza manúic, ide añárar hotát. Hósorar manúic. Í hotá de hoám mazé fúnat tákile monot táke de, hotá dera meça ói zai gileyó hotá beggín borabor. Lekin maincé hoóde, maincé more hoóde aukdan cá, maiyain de héng goró. Mi bicí hóraf, bicí sure. Híya baade maincé zasé more aukdan cá matar. Mi uggúa bicí nizor dorozar manúic, honó hazor manúic noó héne diya. Te nizor ze zindila hoibó hoók goi, hétolla aññí midiyar mazé uri aiccí de iín hoibolla buli. Midiyar mazé uri aññí iín hoidde. Hétolla aññí midiyar mazé uri aiccí de iín hoibolla buli. Aukdan cá matale matagói, maiyain de matale matagói, ze mataiba matagói. Nizor pawar, nizor kanun, nizor atiyar, nizor átor mazé tagotdar boni tái faille óiye. Añáttí honíkare forba gorá no forer. Añáttí honíkare forba gorá no forer. Híyanor mazé aññí mukabela gorí ziti faille óiye. Hotár mazé no aiyér. Mor dec hótom ói zagói, dec tukura ói zagói, dec báñgi zagói, dec fottu fana ói zagói. Añáttí hoóde hín no lager. Añáttí lager de ki, mor kanun, mor pawar, mor hátiyar. Aiyé círe héng hoódde. Buzí faijjó né ehón? Hér bútore zodi Ruáingar fún Ruáingaye maredde óile, Ruáingar nam loi Ruáingar nam kuwalai. Eé, Ruáingar gusto Ruáingaye hádde óile, tóile tuáñr zobin adde tuáñr meri horé. Bormair Min Aung Hlaing e gura koum tiyar muúntu aññí midiyar mazé uri aiccí de. Aññí Aung San Suu Kyi re eri no diyum de yían aññí midiyar mazé uri adde hoóidde. Híya baade mor decólla mui, mor zagalla mui, mor átiyar, mor pawar, mor átor mazé mui hámaká rakím. E bocór mazé zasé, mui zasé, zasé, aukdan cá adde, maiyain de buli hoiyé de more insa gorédde manúic beggúne fúnilo. Aiyé círe añárattí, añárar pawar, añárar lannai, añárar átiyar. Añárar átor mazé silun niyé óile adde tini niyé mani, silun niyé mani ettefak óiye de añárar átor mazé pawar yián tái faille óiye. Rakí faille óiye añárattí, ar kiccú no lager, dece no lager, meri no lager, kiccú no lager. Tuáñra hótom ói zagói. Dece báñgi tukura ói zagói. Yar tiyar hotá ki asé? Ín duniyare hoiyé de né naki tuáñre hoiyé de? Hoó sai. Tuñí duniyalla moródde, duniyattí hok magódde, duniyattí ín hoi faronne Bormar siyasot hoñtté lóti ói diyan ín añára hoi fari beggín ín. Añára zani fari. Tuáñre decór bútotti maijjíl de keéngorí maijjíl hoór né tuáñra? Tuáñra duniyar lam buijjó de, UN or lam buijjó de, etolla maijjé de engorí. Dahái dahái maijjé de dari. Buijjó né? Tuñí tuáñr zatilla, tuáñr koumolla, tuñí átiyar dóribolla, tuáñr power banibolla, tuñí no moro, zaf no do. E híyanor sabut uddúa ehón uddúa asé kemor modé. Tuñí sutiya goríbolla, tabbe goríbolla, Mog loi milibolla, tar bade nizor koumoré hótom goríbolla tuñí asó de. Here e zaga o zaga nuaiyér ar. Tóile tuáñr sáfan tuñí gorí no faro, Miya Online e zodi hotá iín hoódde óile, tuñí, tuáñra goré, tuáñr duniyai goré, duniyaire midiyar modé uri message yián diyé de ki, añár zobin hótom, tukura dónco, fana ói zagói. Añár power añár átot, añár átiyar añár átot, añár kanun añár átot. Maiyainde héen goddé. E bosór hále aññí sinkua gorí daháiyum de héen goddé. E bosór hále aññí sinkua gorí daháiyum de íba mui héen goddé. Ki hoitó só? Hé? Ki hoitó só? Wallai, hári no fari, bola zori social media mazé mati di, lekí di. Ek zorabor ekkán Rohingyar héng hoiyadde, zorabor Arkanor zobinor maincé, 15-16 lak manúic baáre giyé, ba bútore asé, iín manúic iín beggíne Rohingya koumolla ekkán bála ham goijjé buli hoi mor mundé hone ki aññí hoi faribá né? Há, Rohingya Salvation Army ye mukabela gorér. Híine kessú bati uti decór bútore honíkka nái. Bati uti tura adnan zaze mani mori sura háibar man tura mora modot gorí farer híndilla. Te íbare hono tagot diyé niki, hono ekkán dece bol diyé niki, hono ekkán dece sáñti diyé niki? Híbatte tagot bonibolla. Hono ekkán decótte sáñti fán niki? Híbatte tagot bonibolla. Híbatte zomin loibolla. Hín acá no goijjó. Hín añára de tum dain goijjá. Yáto koume moto gorí ítarar fettán tura mura fos liyadde, edara ikka uttor doin fuk fosim buli hoi, fos inore zase mani, fettán salai faredde, híyan de, átiyar no, guli udda no, fettán salai faredde, híyan de. Hériyo zase, maze maze zase, eto bazi ókkol gorí kemoti tákiyate, zero point mara, iín mara, uín gora, Amir sábor zase kuk gora, eto bazi beggín nilli. Horé tuáñrar zobin, tuáñrar meçi horé. Hé? Wallai iín tari meri siri fari gorí foran dibil to mone hoó. Tuáñra hoi faro ni? Kiccú nái tuáñralla. En mara moribá moómikká zindila mora. Horé hon duniyai, hon horé ki gorór? Hon hoiyé tuáñrare? Hon duniyai? Nafang gorí félaiye duniyare kuare, horé Amerikan, horé Iran, horé ki, hon ki soktisali gin. Irane kuare duniyar mazé sabut gorí di félaiye. Tuáñr bisar hone gorédde? Hó sai. Tuáñra dilla koum hoddúr loi bisar goríbo niki? Sádharon Bangladecór mazé asé, Bangladecór hókumote uto lagai di hoi fariba de ekkore, sari ekkore. Ziyata koum mara abar ki ribudi kemot, uggúa koumor forangi de tákile oinno zati ók na, tar zagar mazé ribudi buli hoi zaga di to. Hókumototte action asé, honodin action aiyé de sugi dikká na? Kiyólla hobar nei? Hé? Tuáñrar uore Kódar gozob nazil óibo ar monte sai no hondilla moro. Tuáñra hondilla moro de tuáñra sai táko. Tuáñra koum uddá no de, koum sarang uddá no de duniyait. Hailla bina intezar goro. Malaysia te kenguri farkara di na sugi deki baya. Goddana dóri dóri sesai sesai kenguri zañsot bore diyan sai fariba. Hondilla iññai gori maite gori hotá hoi hobani miyo langi yanot. 40,000 hañsahañsi óre Bangladecór mazé dari Kiristan. Kemor bútore zalar, furar, guli marer, tái no farer, zena gorer, bordac gorí no fari. Ekkán né? Duiyanor mazé óilde, Miya Online ore musolmanor dece kiyólla aré muhabbot gorí de, híte Amerikanore tutule de no fare. Híte Amerikanore tutule de no fare. Lekin añára Sungu Daing loti Potoma Daing. Adá kelasottú ek kelas uddá fonná foijjé de híndilla manúic kudún ki goré, añára Amerikanar beci sapot gorí. Amerikanar decót dai goi, Iuropot dai goi. Híine ki goijjé? E Amerikanar sapot, duniyare sapot goré goitté goitté ekkuare dóngco banai félaiye. Halas nai? Te ín duniyai musolman dec beggúne hoi fare. Te ín de ki gorí decor bútottu niyoli niyoli añára refugee muni Malaysia zai, Indonesia zai, Amerikan zaibolla UN or fúañti diye ekkuare lagai. Ekkuare diye lagai. Buijjó né? Te keéngorí muhábbot goríbo de añárar bútore honó ekkán sita asé né? Uitar gán de dec, Min Aung Hlaing or átot. Hóraf óileyo tarár átot pawar, te de Amerikanore ducmoni goré. Te tutule Amerikanore fosón no goré. Añára Amerikanore muhábbot gorí. Ín maincé hoi fare to. Amerikanore muhábbot goitté goitté añára Amerikane añárar dec aiyér de suni zagori loi dibo de hétolla. Ure Israile ar de Amerikane mili gura musolmanore dóngco goijjé de yián, gura borbad goijjé de yián musolmanor dece hoi fare. Añára ki gorí Rohingya boni Amerikanore UN or sapot. Añára bidec zaibolla, añára refugee bonni bolle de hétolla. Há? Zobin loibolla, meri loibolla, imanor uore tagot loi añára bonibolla, híyan no boni. Híyan no boni de. Buijjó né? Ín añárar amire beggún hoi fare. Ze amire, añárar amirore kuk goijjé de, sirif ekkán cis, hobar no tuáñra. Sirif ekkán cis. Añárar amire te kuk goijjé de sirif ekkán cis de yián, ze cise añárar amire tutule razi no de. Buijjó né? Tutule razi no de añárar amir. Imanor uore accíl de. Ducmon loi mukabela goríbolla. Rohingyar nam loi Rohingya ducmon asé de híinore hótom goríbolla buli. Aijja híyanor zoriya amirore kuk gora foijjé de. Buijjó né? Ín beci lamba hotá asé báiyain. 2 bosór hañsé hañsé aijja amir góre zasé ziyolor bútore. Nam zikir uddá haram, nam zikir uddá haram. Hódar gozzab nazil ók tuáñrar uore. Allar lahanot tuáñrar uore.